Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Istiqomah, NIM 082. Saya dari Program Studi Pendidikan Agama Islam kelas 5C UIN Raden Mas Said Surakarta. Di sini saya akan mengajak teman-teman semua untuk bercerita tentang Isra Mi'raj Nabi Muhammad SAW. Untuk yang selanjutnya saya akan membahas tentang apa pengertian dari Isra Mi'raj. Isra adalah perjalanan Nabi Muhammad SAW dari Masjidil Haram di Mekah ke Masjidil Aqsa yang ada di Palestina. Sedangkan Mi'raj adalah kenaikan Rasulullah menembus lapisan langit tertinggi sampai batas yang tidak dapat dijangkau oleh ilmu semua makhluk, malaikat, manusia, dan jin. Semua itu ditempuh dalam waktu yang sangat singkat, yaitu sehari semalam. Menurut riwayat Ibnu Sa'ad di dalam Takhobatnya, peristiwa Isra Mi'raj itu terjadi 18 bulan sebelum Hijriah. Untuk runtutan dari peristiwa Isra Mi'raj itu adalah yang pertama, Rasulullah itu diisrakan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa dengan mengendarai buraq yang ditemani malaikat Jibril. Kemudian Nabi Muhammad sholat 2 rakaat di Masjidil Aqsa. Setelah itu Jibril membawa segelas komer dan segelas susu, dan dipilihlah segelas susu oleh Nabi Muhammad. Ibnu Qayyim mengatakan, menurut pendapat yang sahih, Rasulullah diisrakan dengan jasadnya dari Masjidil Haram ke Baitul Muqaddas dengan mengendarai buraq ditemani oleh malaikat Jibril. Lalu beliau turun di sana dan sholat mengimami para nabi lainnya, sedangkan buraq diikat di depan pintu masjid. Setelah dari Masjidil Aqsa yang berada di Palestina, beliau diangkat ke langit dunia. Sesampainya Nabi Muhammad di langit dunia, maka Jibril meminta agar pintu langit itu dibuka, dan terbukalah pintu langit itu. Di langit yang pertama, Nabi Muhammad bertemu dengan Nabi Adam, bapak moyang manusia. Lalu Nabi mengucapkan salam kepadanya dan Adam menjawab seraya menyambutnya. Dia juga menyatakan pengakuan atas kenabian Rasulullah SAW. Beliau juga melihat ruh-ruh yang bahagia ditempatkan di sebelah kanan, sedangkan ruh-ruh yang celaka ditempatkan di sebelah kiri. Kemudian naik ke langit yang kedua. Jibril meminta agar pintu dibuka, maka pintu pun terbuka. Di sana, di langit kedua, Nabi Muhammad bertemu dengan Nabi Yahya dan Zakaria. Nabi mengucapkan salam dan kedua Nabi Allah itu menyambut seraya menjawab salam. Mereka berdua juga mengakui kenabian Rasulullah SAW. Kemudian naik lagi Rasulullah ke langit yang ketiga. Di sana beliau bertemu dengan Nabi Yusuf. Rasulullah mengucapkan salam kepada Nabi Yusuf, dan Nabi Yusuf menyambutnya dengan menjawab salam beliau. Dia juga mengakui kenabian Rasulullah. Yang selanjutnya, Rasulullah naik lagi ke langit yang keempat. Di langit yang keempat, beliau bertemu dengan Nabi Idris. Rasulullah mengucapkan salam dan Nabi Idris menyambutnya dengan menjawab salam beliau. Dia juga mengakui kenabian Rasulullah. Kemudian naik lagi Rasulullah ke langit yang kelima. Di langit yang kelima, beliau bertemu dengan Nabi Harun. Rasulullah mengucapkan salam kepada Nabi Harun, dan Nabi Harun pun menyambutnya dengan menjawab salam beliau. Dia juga mengakui kenabian Rasulullah. Untuk yang selanjutnya, Rasulullah naik lagi ke langit yang keenam. Di sana beliau bertemu dengan Nabi Musa bin Imran. Rasulullah mengucapkan salam kepada Nabi Musa, dan Nabi Musa menyambutnya dengan menjawab salam beliau. Beliau juga mengakui kenabian Rasulullah. Ketika Nabi Muhammad SAW akan pergi, Nabi Musa menangis. Beliau bertanya, "Apa yang membuatmu menangis, wahai Nabi Musa?" Nabi Musa menjawab, "Aku sedih karena orang yang diutus setelahku, umatnya banyak masuk surga dibandingkan dengan umatku."
Kemudian naik lagi Rasulullah ke langit yang ketujuh. Di sana beliau bertemu dengan Nabi Ibrahim. Rasulullah mengucapkan salam dan Nabi Ibrahim menyambutnya dengan menjawab salam beliau. Dia juga mengakui kenabian Rasulullah. Setelah dari langit ketujuh, beliau naik ke Sidratul Muntaha. Kemudian beliau naik lagi ke Baitul Ma'mur. Kemudian diangkat lagi untuk menghadap Allah yang Maha Perkasa dan mendekat kepadanya, hingga jaraknya tinggal sepanjang 2 ujung busur atau lebih dekat lagi. Kemudian Allah mewahyukan apa yang diwahyukannya. Allah mewajibkan sholat sebanyak 50 kali. Kemudian beliau kembali hingga bertemu dengan Nabi Musa. Lalu Nabi Musa berkata, "Apa yang telah diperintahkan kepadamu, wahai Muhammad?" Beliau menjawab, "Sholat sebanyak 50 kali, wahai Musa." Nabi Musa berkata lagi, "Sesungguhnya umatmu tidak akan sanggup melaksanakannya. Kembalilah kepada Tuhanmu dan mintalah keringanan, wahai Muhammad." Beliau memberi isyarat seolah meminta pertimbangan kepada Jibril, dan Jibril pun memberikan isyarat seolah mengatakan, "Baiklah wahai Muhammad jika engkau menghendakinya." Jibril membawanya kembali menghadap ke hadapan Allah yang tetap berada di tempatnya. Jumlah waktu sholat pun diturunkan menjadi 10 kali. Beliau turun lagi hingga bertemu dengan Nabi Musa lagi. Lalu Nabi Musa berkata, "Kembalilah dan mintalah keringanan kepada Tuhanmu, wahai Muhammad." Rasulullah mondar-mandir sehingga Allah menetapkannya sholat sebanyak 5 kali. Tetapi Nabi Musa tetap menganjurkan agar Rasulullah kembali dan meminta keringanan kepada Allah. Rasulullah pun berkata, "Aku sangat malu kepada Rabbku, wahai Musa. Aku sudah ridho dan menerima perintah ini." Setelah beberapa saat terdengar satu seruan dari Allah, "Aku telah menetapkan dan telah kuringankan kewajiban bagi hambaku." Teman-teman, banyak sekali peristiwa yang disaksikan oleh Rasulullah dalam perjalanan Isra Mi'rajnya. Yang pertama, Nabi Muhammad ditawari susu dan arak. Beliau memilih susu, lalu dikatakan kepada beliau, "Pilihanmu benar, wahai Muhammad. Jika engkau memilih arak, niscaya umatmu akan tersesat." Kemudian yang kedua, beliau menyaksikan 4 sungai yang mengalir dari pangkal Sidratul Muntaha. 2 sungai tampak jelas dan 2 sungai lagi tidak jelas. 2 sungai yang jelas adalah Sungai Nil dan Sungai Eufrat yang penduduknya akan menjadi pengemban Islam. Dan 2 sungai yang samar terdapat di dalam surga. Sungai Nil dan Eufrat yang dilihat Nabi bukan berarti bahwa 2 sungai tersebut airnya bersumber dari surga, tetapi penduduknya akan menjadi pengemban Islam. Wallahu alam. Kemudian beliau juga melihat malaikat penjaga neraka yang wajahnya masam, tidak tersenyum, dan tidak ada keramahan sama sekali. Beliau juga melihat surga dan neraka. Beliau melihat gambaran orang yang suka memakan harta anak yatim dengan jalan sewenang-wenang. Di sana mereka memiliki bibir seperti bibir unta. Mereka memakan sepotong bara api neraka langsung dengan mulutnya, kemudian bara tersebut keluar dari duburnya. Yang selanjutnya, beliau juga melihat gambaran orang yang biasa memakan riba. Perut mereka besar sekali sehingga mereka tidak sanggup memindahkan diri mereka dari tempat duduknya. Para pengikut Fir'aun melewati mereka saat mereka digiring ke dalam neraka. Mereka melemparkan orang-orang ini ke dalam api neraka. Beliau juga melihat gambaran ahli zina. Di sebelah kanannya terdapat daging yang baik dan di sebelah kirinya terdapat daging yang sangat busuk dan bau. Mereka malah memakan daging yang busuk dan membiarkan daging yang baik itu. Beliau juga melihat gambaran wanita-wanita yang suka mendatangi lelaki yang bukan mahramnya. Di sana, wanita-wanita yang suka mendatangi lelaki yang bukan mahramnya,
mereka digantung pada punting payudaranya. Beliau juga melihat kafilah dari ahli Mekah yang pulang pergi. Beliau menunjukkan seekor unta milik mereka yang terlepas. Beliau juga meminum air dari bejana mereka. Ini yang menjadi bukti atas benarnya pengakuan beliau saat pagi hari menceritakan semuanya. Ibnu Qayyim mengatakan, ketika pagi menjelang Rasulullah menceritakan apa yang dialaminya kepada kaumnya, maka mereka semakin mendustakan Rasulullah. Pada saat itu, yang membenarkan adanya Isra Mi'raj, yang percaya pada Nabi Muhammad, apa yang telah diceritakan dalam peristiwanya semalam, yaitu yang percaya hanya Abu Bakar As-Siddiq. Kemudian Abu Bakar diberi nama As-Siddiq karena beliau membenarkan apa yang diceritakan oleh Nabi Muhammad SAW. Teman-teman semua, itulah cerita dari perjalanan Isra Mi'raj Nabi Muhammad. Semoga kita semua dapat mengambil hikmah dari perjalanan Isra Mi'raj Nabi Muhammad. Cukup sekian dari saya memohon maaf yang sebesar-besarnya apabila ada salah kata yang saya sengaja maupun yang tidak saya sengaja. Untuk teman-teman yang ingin bertanya, silahkan bertanya di kolom komentar ya. Dan jangan lupa untuk like, subscribe, dan share agar video ini bermanfaat yang lebih untuk orang banyak. Cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.